Manja Hichialong Aron Ripen Bihaki claim Sukurali upon Manja OC pen keraidun jok Manja OC upon Assam Police pen ingthan pet nangji pusi KSA pen Manja Police Station athing along Kachisong. Manja OC mutapat. Manja Hichi kitu kanem ui la ben keter ki era son tower ari dolong adung along ke var vera jok chari teron Memorial English LP School along Lok Charlie osom mar la pen than ba atum kitu kanem ui angnim ang hong kai ke angnim nang vero la so jok lok than ka siksak an parta o ka prana phan pheri mi khang janglo ahut pen ke nilitum kanem thu angnim kangnim ipo lo thanun e det anta do puta than bang pen nang pachini dun ningkan lang kita menitum ladak la teboket manja pen kiter care lah nang ke war pen ajo ini school han penangan akan ahem par dulu jasimet ke la class art kita me ahut pen ke osomara tum class ke en kita me ka siksak lo bicara tum kita me layang ni kang ni mon e pen laya kamen tu kang akamen uya ngimbe kang ni mun e jo ni class sen kita me kewang nang son kita me tu kokok class ye non e lai kita me nang dolo si denang an pen lo ladak nang e war kiteng be kita me ni tum school pe na bang ke di thandun lo ahut pen la bun nang ke war tum han kita me ni tum thandun lo tapi school se bokhet da ka bang ke war nang ni ko bang ke ni tum apong la tuning ridon kita me la tum kita me handed api kita akama bang klempon pe amatsi la so teng sinon kita me nang war bom Lasi itu kanem oi ke var videt chi aphan lo than bang la pen hadak adung arai rong rat tum pen Manja Bazar Committee tum along an apong chuning ri padolo bonta inut Manja long aron ri pen beha ke klema bang phu hon the mimi Bangladeshi Sukurali abang patoi te pen wardam chule thoti tilo laso pen ajok karbi lo charli aso tum than pari dun lo sita Sukurali abang nephanang ke therna ke hap pu koi PC KSA tuma puthak Manja Police Station along lam hoi pidam churong do Sukurali aphan Manja OC raidun det la pen arlo pen Sukurali pen kopini do pu KSA pen honte si Manja OC aphan Assam Police pen ingthan pet nangji pu pini Manja Police Station athing along Kachisong pon Immediately taxation department under Karbiang Autonomous Council must permanently ban Sukurali from doing any business. Itu business kuribo ni luar riba Sukurali Karbiang lawan. Amar first point dia. Aro itu sorbon inti itu Mia Police Manja OC Mia Police tu titeok iat pura hata boleh ibu aro suspension kuribo lewa. Suspension kuribo lewa iat pura hata boleh Manja pura. Nole ami ita Manja town pura bon ase pohol public ulai ase nole aku ahadinot aru PC public ulabo PC KSA lora soal kita ulai thagibo against Sukurali and against itu sorbon inti. Insurance pabo lage je itu Sukurali tu business tu permanently bon hobo lage aro OC ya pura hata bola lage aro suspension dibo lage kelage no anu dukan bon thagibo aro dhanao suru tamne jangi andolon hoi thagibo aro Lasi kechok che Sukurali aphan Karbiang long arlo kithir thip biha ka choklem long le det che aphan taxation asai ka matum pen license bilong le lapen kechok che long abegi dun Manja OC sorbon inti aphan Manja pen toinang po lapen sakuri pen sitami ingthan nang pusi kachisong arada tum pen dingje pon lapen Assam CM Sarma nangli arjusi kemi nonapor nangli ang tan pen kewang amia phan kiplung lokapor hut Assam Police bangke kichok che mia phansi ke rabdun lok laswang thega bangke non ladak Manja OC sorbon inti bangke ang thek nang peklang lo lasi lason pulote nangli phan kewang ja por hut bangke inglo sotum nangli phan ning nang kachethia bang avide jiputa ningje pontu Himanta Biswa Sharma Dangriak apuni hunok apuni itu Mia culture Mia karne apuni khedabo bisari ase kintu Assam Police apunak support dia nai ka example tu hol sorboniti teo me Sukurali Manja businessman karne support kuri ase ene ka hole bhobishot apunak khilonjia manu khilonjia karbi bilak apunak Himanta Biswa Sharma apunak support nu kuri News report KTV News Salve,